Ma ewro suka Îzmîr rê meyman îme, wazeme ke rindîye, rindekîya Îzmîr biyarîme verê çimanê sima. Mîyonê na suk de pîyawo de delalî esto, saîr o, niviskar o, Velî Ozturk. Wazeme ke ey bidime sinasnayîş. De hayde. Ti çiqa kewta mi vîrî, kowanê to ra bicêrî, axwanê ser de. Ez Varto de amo dinya. Tabî hona doman bî, pîm bî birîndar. Yanî verê gucey heyatê ma rind bî, durumê ma kî rind bî şikir. Ama birîndara pîyê mi ra dime ma gelê feqîrîn ont, gelê zamet ont. Mektebê dewe de xelesnî, ilkokul. Ortaokul, lîse kî mi Varto de wende. Uca ra, yanî, şanîn kerde, gawanîn kerde, yanî berxvanîn kerde. Uca ra şo esker, esker ra amo, amo Îzmîr de xebetîne. 25 serr, nêzî 30 serro înşaat de xebetîyo. Uca ra kewto Çîlî Belediyesi, 14, 15 serrî uca xebetîyo. Uca ra emeklî bîyo. Kitabî nivîsnen, di kitabê mi estê. Jû şîîr kitabî, kitabo bînî kî otobîyografî, heyatê xo nivîsno. Yanî, bir ke fersat dî nivîsnewne. Yanî, nîya, heyatê mi nîya ro. Welî wa xo zarê na qurçiko, xo rê waneno zê çuçiko. Per û qanatê mi şikitê, berî şima ra bicêrî. Per û qanatê mi şikitê, berî şima ra bicêrî. Maşallah, maşallah. Bira Velî. Merhaba, merhaba. Çiğdem, xêr ama, çimo ser ama. Ser û çimê to weş be, Heq razî bo. Senîn o? Weşîya to ya, derbaz beno. Ti se kena? Hal, kêf, kerem ke roşî. Roşî. Ti ke vana roşê, Çiğdem'e roşo. Ê, endî se kena, durumê senîn o? Şikir derbaz beno, înşallah şima zî rindî yê. Nika ma sewtanê to ameyîme îta Îzmîr. Heq razî. Madem şima amey, kerem kerê ma şîme çê. Şîme, ti îta nîşta ro, gune ez bîyamêne çê to. Feqet mi nîyada ke yek de bir ti raştê ma ama îta nîşta ro. Kerem kerê ma şîme çê. Beno, beno. Çimanê mi ser. Tamam. Çay aw nêşimena, nêqedelena. Çay aw vindero, çay aw vindero. Çay vindero. Ya qilimena, xatirê mi ra bije, boş ver. Teşekkür ken, Heq razî. Ti zî weş bê. O waxt se bikerîme, hetê çeyî ser şêrîme. Ya. De haydi. Kerem ke. Di kitabê mi estê. Seba ke îşte jû şîîr kitabî esto, jû kî otobîyografî kitabê mi esto. Feqet nivîsandine mi 1976 de başlamış kerd. O çax tabî mi çuçko rê nivîsnêne, teyro rê nivîsnêne, çîçego rê nivîsnêne, vaş rê nivîsnêne. Yanî jû dörtlük, di dörtlük mi nivîsnêne. Hînî eştîne, qe erci wayîr nêbêne. Pey de zaman kî şî, da 20, 15, 20 serrî kî şî. Ya pey de heşê mi ame serê mi, ya ez no qey erzen. Ewca ra tepîya mi kerd top. Kerd top verê ewk, neyse, zî mevajî. Verê ewk tabî tay defterê mi, şîîrê mi kurmancî bî, êk veşnayî, terso ra, yanî, hanî Tirkî nîyo diye veşnayî. Uca ra ez î 10-15 ser miradîyo yanî. Însan tu seke ewladê xo keno vîndî. Uca ra ez amo, ez ke zewejîyo dolmine şo yurt dışı. Şo İsrail. Şo İsrail, o zaman çêneka mina pîle 8 aşmî bîye. Ez amo, a bîya 11 aşmî, yanî hîrê aşmî mendo. Roja şên roj ame, tam hîrê aşmî, neway roj ame bîye temam. Ez amo. Ez amo uca mi ayrı nivîsna, tabî derguşa verêna însan ci ra hes ken. Gerçekten ewk onceno, axuzarî onceno. Uca ra tabî endî mi başlamış ke nivîsna, tabî na, eke mi nivîsna, na ortaya mi ewk kerd. Pelê dîno day we, en yavaş yavaş kerd top bir kitab. Hewnê mi sivik o, zê hewnê wisarî. Ez se pey de biyarî, ez se ra parî. Ma nika ra kewtime na hala, ez se pey de biyarî, ez se ra parî. Zê ê vaşê merga ma fîrig dêne, çol û çolustano ra ma cêrêne. Ewro bîme wayîrê derd û bîrîna, ez se pey de biyarî, ez se ra parî. Mi nêzana se şî, se bîme kali. Îşê dinyalîge mal û melali. Ma handê qayt kerd kewtime na hala. Ez se pey de biyarî, ez se ra parî. Ma pelmelayme ro zê pelê dara. Çiyanê ma bar kerdo şiyê nê wara. Welî teyna mendo xo rê teyna ro. Ez se pey de biyarî, ez se ra parî. Buyurun, kerem ke. Heq razî bo. Ti ver de şo roşe. Eyvallah, Heq razî bo. To ra kî, to ra kî razî bo. Oy. Xêr ama, çimo ser ama. Sare û çimê to weş be. Heq razî bo. Durumê tu senên o? Şikir, derbaz beno, derbaz beno. Doman çê kulî weşî ya? Pêro rindîye, Heq to ra razî bo. Ma ameyme çê to rê, bîme meyman. Xêr ama, çimo ser ama. Kitabê to kî masa ser o yê, çi rind, çi delalî. Ez nika to ra pers bikerî hala. Şîîra to ya sifteyên kamcî vîye? Çinayê ser o nuşto? Şîîra mina verîne mi ewk ser nivîsnî. Heskerdene ser a. O çax lîse de bîyo. Mi jûye ra hes kerd, a kî şîye qurbetîye, ay ser a nivîsna. Senê bî, çutir bî? To vîr der o ya kî kitab ra ya kerîme? Mi vîr der o. Hala mi rê vaje. Ewro zerrêm zaf veşeno, xerîbe kewta mi vîrî. Ewro zerrêm zaf veşeno, xerîbe kewta mi vîrî. Belkî no derd mi kişeno, xerîbe kewta mi vîrî. Belkî no derd mi kişeno, xerîbe kewta mi vîrî. Nîyar. Zor a. Zor a. Heskerdene zor a. Heskerdene zor a. Gerçekten zor a heskerdene. Ama heskerdene onca kî çîyo de weş o, çîyo de rind o. Ka zaten kuruluşê dinya heskerdene ser a. Zaten heskerdene ke nêbo, qey değerê yaşam çin o, yanî mana xo çin a. Bira Velî, hema ju hunarê to kî esto, dernek de kî ti xeylê xizmete kerda. Heq razî bo. Tîyatro sima ez zonen ke bi zonê ma o, î kî şima kî zonê ma rê xizmete kenê. Wile çîyo de weş o, çîyo de rind o. Heq razî bo. Zaten zonê ma, yanî wertê zonê kî benê vîn, wertê dîna der. Ma gereke zonê xo terk mekîme, zonê ma mebo vîndî. Coka de seba direkt oyunu ewk kenîme, tîyatro ewk kenîme ke wa zonê ma vînd mebone. Hatta tîyatro ma kî esto, kerem ke ma şîme. Ano ewro. Ewro. Wile bira Velî, eke raştî kî ewro esto, ez wazen şêrîme. Wile ewro esto. De haydi ma şîme. De haydi şîme. Kitabê mi, di kitabê mi estê. Ju şîîr kitabı, o şîîr kitabı de tasawuf zêd o. Yanî zafêrê xo tasawuf şîîrî estê. wek bînîk heskerdena sera, domano rê nivîsnî, çêneko rê nivîsnî. Bîyografî nêzdî di serrî zêde sürmüş kerd. Hayatê xo nivîsna. Pîyê mi kî bî birîndar, ma zaf feqîrê onte. Ma zaf çaresiz mendîme, zaf perîşan bîme. Yanî ez û maa xo ma zaf feqîrîye dîye. Gerçekten ma ewk, ma ve dewe ra vaş ve piştî ardine, heve tawugo ardine. Çünkü nêvetêne. Nêvetêne. Mecbur ma nat bota xo rê hernêne gurte ardine. Uca ra vajî, yanî domantêna xo yaşamış nêbîyo. Hayatê mi gerçekten ewk bî, yanî emrê mi zêde îş güc ra şî. Yanî şar mesela soqaxa de kay kerdê, ez şîne xebetîne. Şar domanên şar soqaxa de kay kerdê, ez şîne selxî. Gencanê şar soqaxa de kay kerdê, ez şîne mal. Şîne zimistanî şîne xulamîn. Xulamî kerde. Şîne xizmeta dîno kerdê, xizmeta mal kerdêne. Komple uca kewte ra, yanî uca ra kewte mendêne. Emrê mi zor derbaz bî yanî. Ama şikir ewro kî, şikir be naye, ma ewro kî rind me. Honde ke derg o. Honde ke derg o, tamam. De bo, mi kî vatayna. Aya bibane de giran xo bibane berdo, mi de berdo adiya. Ya, ya. Ya, uya apo Elena to de qıday to de ma. De bo, apo, hep apo. Mi bide da. Dan to de, de ma. Ya, ya, mi bide de, ene. Ma ha nika ame dewe. Tatına bir ene da. Ma nika kama sen da ma top de. Tu top de, non xo burî. Apo ya, ya, apo ya, non dan to qıday to da. Apo, apo, çap da burî ne, ha, burî. Vinde, vinde, tera tere meke. Ca ma top kata kama ya. He, apo, apo, qıday ken, apo mi dide. Anya, anya, tu vana kaya, ez non kete tewre terî, kete men heval bu koy, vay da değil ya. Heyda me, heyda, ca ma top da ne ale de. Nika kama. Ya, ya, tamam, tamam, apo, apo, apo. Eno ke kam qanî kerd çêna, golpana way çêna, şonya waşte, her kes nêwaşt. Ba, to ay, dede ronte, bira, bira. Ay, tamam, apo. Ha, bunu pes her kopyo. Er, ba, ba. Ya, ya. To ay, ay, meyranê. Tîyatroyê ma kî hevalê ma tede ew kenê, içtenlikle ênê, herhangi bir çîyê bekle nêkenê yanî maddi olarak. Ênê tîyatro de kay kenê. Welî kî kitabanê xo nivisneno, kitabanê xo dernege rê kî bağışlamış keno, gelirê dîne dano talebanê ma. Welî, ma pîya yönetim de ke ameyme têlewe, kamcî görev guret, aye de zaf rind karê xo kerd. Zaf rind xebetîya, katkıyê dê zaf bî. Yanî dernegê ra zaf wayîr vejîya. Çimê ma de pîya de zaf rind o. Wertê milet de kî zaf her kes ci ra hes keno. Görev adamı yo. Hîn vajî. Şima ka mi danê mêrdî? Heya. Ha, venga amika Çîdemê o, mi danê, mi danê mêrdî. Ene, vinde, vinde. Na Çîdemê ti vanê avukatê welatî ya, na Çîmenê koy, Çîdem a, îno namê xo. Heya. Heya, koy de, na koy de ama. Hele şima vinde. Her bêro, bêro. Hele bêro ta. Hele bêro ta, koy de tu bî ta, bê. De bêro. Hele bê. Çîdem, ez derdê xo ci rê qesî ken hele. Ez hêxlî ya şima hêxlî. Bêro hele. Bêro hele. Bê avukatê welatî Çîdem îno. Bêro ta şima rê sê kotî tewr de. Ma be xêr de. Na bêmna de, van ez wane. Ha, çi rind, çi rind. Wey. Wey, ma çi? Nê, nê, way, waxtê ma de ne wendiş o, ne kitabî. Ma xo rê mal ditêne, kam tepkî rinayî we, kam mal rind doştêne, cankî kawa, kamilî kawa, her çî awa. Hala vinde, vinde, o waxtê şima de bî. O waxtê şima de bî. Vinde, çêneke mi wano. Vano se, van çêneke mi wano. Nê, nê, way, kamcî çêneke hata na saate wendo ke na biwano? Ça, na erdî ma çênekî gune biwane. Nê, nê, mal dawarê ma se beno? Mal dawarê sima, sima qayîtê ci kenê, şanê bijêrê, toa nêkeno. Xo rê xulam bijêrî. Çêneke vana ne vinderê wa biwano. Wa şêro heyatê xo raxelesno. Se kono, se ko. Ene bira qa laj to rind, durumê to rind, qa va ma dele bidim laj to. To ke mi vano biwano. Wa biwano, wa biwano, oyna. Biwano. Oyna, biwano, ez oyna bazin. Êway, zewej tima tim beno. Ma wendiş nêbeno. Wendiş rê ke însan dest ra kotî şîye, to dest nêkuno. Manê biray Welî ma aynê dewe ra yîme. Sanatkerê de rind o. Zonê dayike ser nivîsneno ra. Zaf önem dano nê zon. Emegê xo kî ma ser ra zaf o. Seftanê nê emek ra zaf çabe göstermiş keno. Vano ki daîma zonê xo çê xo de, dewa xo de, mala xo de biyarê ra zon. Zonê ma zonê Xizirî yo. Ma kî çiqa ke ma dest ra bêro, ma kî ê nivîsîyanê Welî abî ma wazeme ke ma kî hebe kilamo biyayme ra zon. Welî abî dernekte ge emegê xo zaf o. Vano yanî çiqa mi dest ra bêro ez seftanê nê zon ra nê hîrê kitavo ez çiqa ke emrê mi ke bibo ez hende zaf kitavo nivîsnen. Ara se ma ême têleyk, pîya kilamo vayme, şîîro waneyme zonê xo ser. Welî abî pîyayî de emekdar o. Hewr vecayê asmên tarî, hona nîyamê berîyê şanî. Hewr vecayê asmên tarî, hona nîyamê berîyê şanî. Ke gegane eser ke êno ser însanî, însan nivîsneno. Gegane kî, hanî geçmiş to ewk kerdo, çi kerdo, êno verê çimanê to, aye nivîsno. Mesela hes kena, da domano ser nivîsnena, cînke ser nivîsnena, dewe ser nivîsnena. Yanî serî çi ewkî hes kerdena. Ez ki tu hes kerd her çî êno nivîsene. A ki saete bîne mi nivîsna, ilk, yanî ilk şîîranê mi der ê verî. Yanî şîîrê min ê verî mi nivîsnê, ayno der a. Ewro zerrê mi zaf veşeno, xerîbe kewta mi vîrî. Belkî no derd mi kişeno, xerîbe kewta mi vîrî. Ne hes kena, ne qayt kena, cîyera mi helênena, xerîbe kewta mi vîrî. Nuşta ro kinco derzena, selam dano ci erzana, vanê to ser a lerzena, xerîbe kewta mi vîrî. Na kî o çax mi jû çêneke rê hes kerdê, na wexto lîse. Tabî a şîye qurbet de, a kî şî mi aye ra dime, aye ser ra nivîsne. Wele şîîrê mi aslında kot bêro aqilê mi uca nivîsno. Kot bêro aqilê mi. Mesela eke qelem defterê mi de bibo, hemen ay sanîye de araba de bî, raye ra bî, bixebetî, nivîsno. Eke jû dörtê ez da binivîsnî, veko bîn pê dime êno. Ama ke oy mevzû xo vîr ra bikerî, şono. O uçmuş beno şono. Yanî zê çünkü heser êno ya, heser. Heser ke ama însan nivîsneno. Belkî an deqa de menistî, însan xo vîr ra keno. Genelde ez xo ser ra qeleme, defterê cêne, se ama aqilê mi xo rê qaramlamiş ken. Tabî ki nivîsna no degiş kenme, tay herfo degiş kenme, şey, ewko degiş kenme. Yanî nivîsane çî de rind a. Ez xo nivîsane ra hes ken. Derdê xo, hanî dökmüşê kaxide ken. Tabî kî şaîrî ke ez ci ra hes ken estî. Ama ê kî tayî mesela memleket hasretî, memleket ra zaf hes kenî, ez îno ra daha zêde hes ken, îno ornek cînî. Bira Welî, mesela vajîme, siro ke ti nîya vejîya tever, to a yena tawo, no, mesela vajîme no dengiz, na awe, to a zerê to ra çîyê yeno nusnena? Îta feyz dano to? Tabii canım, îta feyz dano, ma feyz nidano. Aslında doğa, tabiat, kulî jû ya. Yanî şêrî kokî, şêrî ovakî, şêrî denizî kî, ti ke eke gerçekten ti doğa ra hes kena, heywanû ra hes kena, yanî kulîk jû, kulîk jû. Mesela na dare tu ma ser ra sîya kena. Na dare kî ma ser ra sîya mekero, tîj zor dana ma, ma veşenîme. Ya. Yanî denizî kî mesela însan araq dano, kuno ci beno honik. Her çî gorê xo rind o. Ya. Gerek însanî kî ma kî, ma kulî bîya na doğa xo qorumîş kîme. Na doğa qorumîş kî, her nayê wayîr bîme. Heq şerefê to var kero. Heq şerefê to var kero. Bira Welî, mi kitabê to de wende, kitabê to de şîîr de mi wende, helbest vajîme. Ju helbesta to bîye uca. Ti welat ser o nuşt bî. Ya. To vîr de ke esto, nîya di-hîrê çekû aye ra ke mi rê biwane, beno. Çimanê mi ser, çimanê mi ser. Ti çiqa kewta mi vîrî, bêrî kohanê to ra bicêrî. Awanê serdino burî, zerr û pişko rehet kerî. Cao ke pira fetelîyo, amo şîyo qefelîyo. Gerçeyê xo dorme derî, verî şima ra bicêrî. Dewrêş Qemer raye ver de, sîya koho êna ser de. Nefsî tenge ti şo ser de, bêrî şima ra bicêrî. Projê mi, qafika mi de çî est. Mesela dewa ma hemen hemen 400-500 serr naye ra ver kurulmuş bîya. Dewa ma di, çar biray amê. Çar biray Dêrsim ra amê. Dewa ke uca ra mesela amê, Qurçike ra amê. Qurçika Dêrsim. Ama dewa ma qurmîş ke, namê a de no dewa xo ra. Mi va ke ez araştirmiş kir, hela ê çi çax amê, çi çax te qurmîş kerda. Sevedê ra tayê projê mi estê. Yanî eke Heq ke destê mi bijêro, ez nameyêk îno nivîsnone. Ewro mi rê xebere wama, wez birîndar, ti birîndar. Va ke gula to zaf derhal a, ez birîndar, ti birîndar. Şîyo wertê nê bêrîya, va ke gula tu îta nîya. Hîsirîm der bî ax zê hênîya, wez birîndar, ti birîndar. Cayê Qurçike bi qeraj o, Welî derdê xo rê vajo. Herro herro anya vajo, wez birîndar, ti birîndar. Nivîsayene gerçekten rind a. Yanî ez wexto nivîsno, ene ben hafîf, tamana zî ewk, zî muye. Wendenek rind a, nivîsenek rind a. Etan şikînê wa biwanê binivîsnêne. Derdê xo vajînê, zalê xo vajînê, keyfê xo binivîsnêne. Yanî nî wendene, nivîsayene gerçekten zaf rind a. Wa biwanê binivîsnêne. Ewro zerrêm zaf veşeno, xerîbe kewta mi vîrî. Ewro zerrêm zaf veşeno, xerîbe kewta mi vîrî. Belkî no derd mi kişeno, xerîbe kewt mi vîrî. Belkî no derd mi kişeno, xerîbe kewta mi vîrî. Domananê xo bide wendene. Özellikle domanê çênû bide wendene. Çünkü eke çênekî biwanê, a ülke daha kalkınmış bena, daha bena serbest, terfîraz. Mesela ju maa tahsîlîye senîn a, maa ke qe meşro mektebe senîn a. Yanî wertê dînû de ferq esta. Mesela ewro jû cinîka unîversîte domanû se eğitmiş kena, ortaokul se eğitmiş kena. Yanî ez von miletê ma domanê xo bide wendene. Bide wendene, başka çî, hata ke da wendene, herkes xo rê nonê xo vîneno.